Tuni Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 16, a neu 1 pan 8 ciang. Tua khit ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, mihaupa khat in sumkem khat a nei hi. Tua sumkempa in a topa neihsa teng a zat beisak hi, ci-in kingawh hi. Tua ahih manin amah in sumkempa sam a, ama kiangah, na thu ka za khin hi. A bangci thu ahi hiam? Na sum ciaptehna lai hong pia in. Bang hang hiam cihleh sumkem nasepna sem nawn kei ding hi, a ci hi. Tua ciangin sumkempa in a lungsim sungah, tu-in bangci ding ka hi hiam? Ka topa in ka nasepna pan hong tawpsak ding hi. Leito dingin lah ka hat nawn kei a, khutdawh a ngen ding lah ka maizum hi. Sumkemza hong kiatsak khit ciangin midangte in amau inn-ah hong san theihna dingun ka hih ding ka thei ta hi, ci-in a ngaihsun hi. Tua ahih manin a topa sum a bate a vekpi un a banbanin a sam hi. Amah in a masa pen kiangah, ka topa tungah bangzah na ba hiam, ci-in a dong hi. Amah in, olive thau bung 100 ka ba hi, ci hi. Ama kiangah, na leiba lai va la inla, tu inla, na leiba lai va la inla, tu inla, 50 in bawl mengmeng in, a ci hi. Tua ciangin a dang khat kiangah, nang bangzah ba na hi hiam, ci-in a dawng hi. Amah in, mangbuh seng 100 ka ba hi, a ci hi. Sumkempa in ama kiangah, na leiba lai va la inla, 80 in bawl in, a ci hi. A topa in a diktat lo sumkempa a gelsiamna hangin a phat hi. Bang hang hiam cihleh leitung mite in hih leitung nasepnate ah khuavak sunga om mite sangin a gelsiam zaw uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.